Цундела и сахьабаш муха бара, радияллаху анхум, цара багара хьааьлла долуш долу дош эрна олуш бацара уьш цкъаллиг вара цхьа а сахьаби. Цара и багара дӀааьллачул тӀаьхьа и кхочушдиний бен ваха ховшуш бацара уьш цкъа а. Яъни и санна долу хьадисашца церан гӀиллакхаш чӀагӀдеш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза оцу асхьабаш, царна тӀаьхьа богӀучара кхиийна йолуш йолу джийлаш, и поколенеш, ду-кх вай, тӀаьхьенаш муха яра. Масала, вай аимматаш хьалаьцча, вай хьалхалера имамаш, Ӏелимнах, Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, ша Ӏилма лаха воьдучу хенахь, Йемене, Багдадера дуьйна Йемене ша Ӏилма лаха воьдуш цхьана шайхана тӀе, цуьнгара хьадисаш Ӏамо, Ӏилма Ӏамо воьдуш новкъа велира, аьлла, и дийцар дийцина Яхьъя бин МаӀин олуш волу цуьнан заманан Ӏелам стаг ву, рахьимахумуллахӀ. Шаьш Йемене доьлхуш дара, дӀавоьдуш, яъни Багдадера Йемене воьдуш хилча, оцу юккъехь ХьаьжцӀа ма ду, яъни СаӀуди хӀинца йолуш йолу эццахь бевлла боьлхий ма яц иза. Оцу Хьиджазе йолу чекх бовлуш, хьаьж дан ваханера шаьш. Яъни беха некъ ма бу тахана, вай санна цхьана дийнахь дӀабахалуш бац уьш, беттанашкахь, беттанашкахь говраш, вирш тӀехь гӀаш, дуккха беха некъаш ду церан дагийш. Ӏилма лаха воьдуш шаьш дӀавоьдуш новкъахь, ХьаьжцӀа кхаьччу хенахь, цигахь шаьш и Ӏилма Ӏамо воьдуш волу шайх цигахь карийра шаьшна боху Яхьъя бин МаӀинас. Ткъа ХьаьжцӀахь каравина шена хазахетта и шайх цигахь гина, цуьнга салам-маршалла хаьттина, шаьш хьоьгара дарс эца ша, шеца кхин накъост хьуна тӀе ван мегар дуй аьлла, цуьнца барт а бина, хьахьада хьавеара ша боху Яхьъя бин МаӀинас, рахьимахуллахӀ, Ахьмад бин Хьанбал волчу. Я Ахьмад, кхаъ бу хьоьга. ХӀун бу и кхаъ? Оцу Йеменера шайх вай шиъ новкъа ваьлла воьдуш волу, хӀинца мел дукха дӀаваха везаш ву шиъ ХьаьжцӀера дӀа Йемене. Цига вайшинна дӀаваха а ца хеташ, Дала хьавалийра и кхуза. Кхузахь карий шена и шайх, цуьнгара хӀинца хӀокху Ӏилма хьа а эцна, юха вахча вели вайшинна, некъ чу биси вайшинна. Вайшинна ца хаьа шена шен некъ чу ца бисна. Ша чохь волуш, ша цӀера аравалале, АллахӀана ваӀда дина вара ша Йеменера Ӏилма Ӏамо воьду аьлла. И кхузе хьа а веана, и мел дукха и Ӏахь, и цӀа ваххалц, ша Йемене а вахана, цигахь бен Ӏилма цуьнгара оьцур долуш дац аьлла даьлла ша иза. Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха и муха нах бу уьш, и муха къонахий хилла уьш, яъни, эццахь Ӏилма хьа а эцна дӀавахчий, цуьнга ала хӀума ма дац цхьанне, яъни, кхузахь ма ву и шайх, цо цига вахчий хьоьхур дерг хӀокху хьоьхур долуш ма ду цунна. ХӀан-хӀа, бах цо. Ша АллахӀана ваӀда ма йинера, ният а дина араваьлла ву ша. АллахӀана ваӀда а йина, я АллахӀ, со Йемене а вахана, оцу стагаца Ӏилма Ӏамийна хьавогӀур ву бах, хӀинца новкъа юкъахь и карийнера аьлла, хӀан-хӀа, я АллахӀ, ният хийцаделли цхьа дика ахь хьавалийра, хӀан-хӀа, иштта дац цуьнан. Цуьнан ният Йемене воьду аьлла ду, ша цига а вахана бен Ӏамор дац аьлла. Цигахь цуьнгара цхьа Ӏама хьа а ца ийцира цо, и шайх цӀа а вахийтина Йемене, юханехьа Йемене цуьнца дӀа а вахана, цигахь Ӏилма Ӏамийра цо, рахьимахуллахӀ. Цигахь и Ӏилма Ӏамочу хенахь, и Ӏилма Ӏамош цхьа хан шайн дӀаяьлча, Яхьъя бин МаӀинас боху, оцу Ахьмад бин Хьанбал рицкъ кхачийнера цигахь шен, цига даьхьна долуш долу ахча, рицкъ шен новкъа яьккхина баккхал хӀума. Уьш шега кхача а йина, ахча дӀадаьллера цунна, и дӀадаьллачу хенахь, шайн массарна хиира цуьнгахь цхьа а хӀума доций, ша дисний цунна, яъни дерриг цунна кхачийна, шаьш хӀораммо а накъостий цуьнца болчара ахча кховдийча, рицкъ кховдийча, цхьаьнггера хьа ца ийцира цо. Цхьанне стагера шена делларг хьа ца ийцира. ХӀан-хӀа, ша АллахӀан дуьхьа ният дина, шен цхьа ният долуш веана ву ша, шуьгара цхьаьнггера оьцур дац. Шаьш хьуна хӀара луш дац тӀаккха, хьо цӀа вахча юхалург хьаэца аьлча, юхалург ца оьшу шена. Яъни оццул шен хьал доллушехь, цигахь болх а беш, буьйсанна воьдий, бепиг даттахь, кхидахь, и белхаш беш, цунах гулдина долчу хӀуманах Ӏуьйранна шен рицкъа, яъни рицкъ харжа а еш, Ӏилма а Ӏамийна юхавеара Ахьмад бин Хьанбал. Уьш муха нах бара аьлча, Яхьъя бин МаӀин, цуьнца хилла волу цуьнан накъост, цуьнан дас веллачу хенахь, яъни цунах буха дисина мирас оцу кӀантана, оцу Яхьъя бин МаӀинна дитина долуш долу ахча, 1000, 500 эзар аьлла. Яъни таханлера ахчанца муха ду, 1000, 1000, тысяча раз тысяча, миллион ду-кх. 1 500 000 дато ахча дитина цо. 1 500 000. Таханлера ахчанца дилча, 5-6 миллион доллар хир ду. Оццул долуш долу ахча дитина дас шен кӀантана, оцу Яхьъя бин МаӀинан, яъни веллачу цунах дисина ду и дех. Яхьъя бин МаӀин хьакхиъначу хенахь, цо Ӏилма лоьхуш, Делан некъахь харж еш, воккха хиллачу хенахь тӀе цхьа коч хийца, шолгӀа хийца коч йоцуш къевеллера. Яъни Делан некъахь харж еш оцу ахчанца.